Miała babka dziadka, a dziadek miał babkę. Usiedli se razem pod drewnianą szopkę. I wyszła burzyczka. Piorun czasnął w szopkę, zabił na śmierć bab, dziadka, a obnażył babkę. Rozpowszechnione było niegdyś wierzenie, że woda ma moc odżywczą. Istniało przekonanie, że skoro wieniec, czy też snopek z ostatnich kłosów, w których wierzono, że mieszka Duch Zboża, obleje się wodą, to tym samym zapewni się obfity urodzaj na przyszły rok. Hej, odeprzyj do miasta, hej, gości nie wprowadzi. Witajcie, kochani, witajcie, kochani, i bądźcie nam tu radzi. Witajcie, kochani, witajcie, kochani, i bądźcie nam tu radzi. Idziemy do siłą tej piorunowej burzy. Co bujny urodzaj, co bujny urodzaj, na ziemi polskiej wróży. Oto macie bochen chleba, którego nam wszystkim potrzeba. Dzielcie, nie dużo, nie mało, aby dla wszystkich stało. Przynosimy plon gospodarzom w dom, bodaj wszystko plonowało, jak najlepszy plon wydało. Plon niesiemy, plon gospodarzom w dom. Plon niesiemy, plon gospodarzom w dom. Dni się skończyły, zboże już sprzątnięte. Dzisiaj wszyscy chłopi odchodzą ze święto. Zebrali się młodzi razem ze starszymi, by się wspólnie cieszyć plonami śliwnymi. Zebrali się młodzi razem ze starszymi, by się wspólnie cieszyć plonami śliwnymi. Składamy wam plony, matki i ojcowie, by chodzić niebia. Dożynki to jeden z najpiękniejszych dni w roku dla rolnika. Święto plonów, radości i odpoczynku po ciężkiej pracy. Tradycyjnie już chcemy podziękować wam, rolnikom i mieszkańcom gminy, za trud włożony w zbiór plonów, którymi obrodziła ziemia.